Күммүт үтүө хастарынан күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит, бары уһуктун, турун, туойун, чугдарын бу үүммүт күн эһиэхэ үгүс элбэх үөрүүнү, эрэлгитигэр эрэл биэрдин, күскүтүгэр күүс бар болун. Эҕэрдэ иэрдин үтүөнү түстээтин үтүө санаа эҥэрдэстин үчүгэй күн буоллун күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги эһиэхэ ис сүрэхтэн баҕарабыт. Бүгүн бээтинсэ ыам ыйын 12 күнэ халандаарга уонна сиэстэрэ аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр. Барыгытын истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эһиги күҥҥүтүнэн 1965 сылтан бэлиэтэнэр, 1974 сыллаахтан аан дойдуга ыарыһахтары уонна бааһырбыттары көрүүнү-харайыыны төрдүттэн уларыппыт Британия уопсастыбаннай деятелэ Флоренс Найтингейл төрөөбүт күнүгэр бэлиэтэнэр буолбут эбит бу бырааһынньык. Олус үчүгэй. Ону тэҥэ бүгүн экология үөрэҕин күнэ биллэриллэр эбит. Онон бу тулалыыр эйгэни харыстыыр дьоммутугар идэлээх бырааһынньыккытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Ол ону эһиэхэ салгыы кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн киин улуустарга хассыарда 3 градус тымныы, күнүһүн 9 градус сылаас буолара күүтүллэр, илиҥ эҥэргэ 4 градус тымныы, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 3 градус тымныы, күнүһүн 0, Бүлүү улуустарга 5 градус тымныы, күнүһүн 12 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытыгар 7 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга хассыарда 4, күнүһүн 11 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарга 12 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас. Дьааҥыга хүрбэ 3 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 5, Дьокуускай куораптыгар хассыарда 6 чааска 1 градус тымныы, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэннэһэр, онтон күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 6-8 градус буолара күүтүллэр. Оттон Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика ди. Биилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу, миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Оруу ювелирная компания. Эпиирбитин Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэрэ салгыыллар. Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданан. Ыраах уһук сытар суола-ииһэ суох нэһилиэктэргэ бородууктаны дроннарынан тириэрдэр буолуохтара. Бу туһунан парламентскай хаһыатка Саха сирин правительствотын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко иһитиннэрдэ. Билигин онно анаан республикаҕа анал пилота суох көтөр ааллары оҥорорго үлэ барар. Маннык аппараттар биир тонна таһаҕаһы биир тыһыынча километр ыраах сиргэ диэри илдьиэхтэрин сөп. Хоту улуустары толору хааччыйарга билиҥҥитэ уон пилота суох көтөр аал наада диэн бэлиэтээтэ. Хас биирдии дрон икки аҥаар мөлүйүөн солкуобай сыаналаах буолуоҕа. Саха сирин биэс нэһилиэгэр 11 километр усталаах суолу уоттуохтара. Итинник былааны республикатааҕы суол салалтата ылынан олорор. Онон 2 сүүрбэ үс сылга 11 километр усталаах суолларга уот баҕаналарын туруоруохтара. Бүгүҥҥү күн туругунан Эдьигээҥҥэ Бэйэтигэр, Кэбээйи Мастааҕар номнуо 2 километр усталаах уоту национальнай бырайыак иитинэн олоххо киллэрдилэр. Салгыы суол үлэһиттэрэ Таатта Ытык Күөлүгэр, Кэбээйигэ уонна Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр уоту тардыахтара. Оскуолалар судаарыстыбаннай экзамены ыытарга бэлэмнэнэллэр. Чурапчы улууһугар барыта 12 биир кэлим экзамены туттарар пуун үлэлиэҕэ. Быйыл улуус үрдүнэн уопсай 200 бүөн оҕо оскуоланы бүтэриэҕэ. Олор истэригэр 9 доруобуйаларынан хааччахтаах оҕо баар. Кинилэр анал усулуобуйаҕа судаарыстыбаннай түмүктүүр экзамены туттарыахтара. Сорох нэһилиэктэргэ халаан уута мэһэйдиир түбэлтэтигэр оҕолор Төлөй орто оскуолатын уонна Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын интернаттарыгар олорон оскуолаларга сыһыарыллыбыт пууннарга туттарыахтара. Манна улууска уонна үөрэх салалтатыгар анал хамыыһыйа тэриллэн үлэлиир. Сылын ахсын биһиэхэ кыһыл көмүс мэтээлгэ үлэлэһэр үөрэнээччилэрдээхпит. Бу үөрэнээччилэр онтон саамай сүрүн ирдэбилэ диэн математика профильнай уровеныгар уонна нуучча тылыгар хеттон балтан кырата суох балга хоруйуохтаахтар биир кэлим экзаменнэрин. Онтон математика базовай уровенын талар буоллахтарына кини онно 5 оценкаҕа хоруйуохтаах. Ону таһынан талан ылбыт кини предметтаах буоллаҕына, ол предметтэргэ кини алын баалы эмиэ ылыахтаах. Уонна бу оҕолор оттон онус уонна 11 кылааска уһулуччу барытыгар туйгун сыанаҕа үөрэммит оҕолор буолуохтаахтар. Үөрэх дьыла бүтэрэ чугаһаан, үгүс оҕо сайыҥҥы сынньалаҥы хайдах атаарарын толкуйдуур. Кинилэр төрөппүттэрэ ыам ыйын бастакы күнүттэн лааҕырдарга судаарыстыбаннай өҥө сигэтигэр суруттараллар эбэтэр сайаапкаларын илиинэн суруйан туттараллар. Холобур, Сосновай бор чэбдигирдэр кииҥҥэ уонна Энергетик лааҕырга билиҥҥитэ 900-тэн тахса сайаапка киирдэ. Бу икки сиргэ оҕолор босхо сынньаналлар, атыттар баайар үксэ төлөбүрдээхтэр. Сүүрбэттэн тахса хоннук сынньаныы иһин ортотунан 4 тыһыынча барар, мантан 15 тыһыынчатыгар субсидия баар. Онон быһа холуйан путевка 27 тыһыынча буолар. Ол эрээри анал байыаннай дьайыыга сылдьар төрөппүттэрдээх, тулаайах, элбэх оҕолоох уонна доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго чэпчэтии өссө көрүллэр. Төс сүүстэн тахса лааҕыр күнүскү лааҕырдар, 4 тахса стационарнай хонуктаах лааҕырдар, сүүрбэттэн тахса үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыра уонна сүүрбэччэ палаточнай лааҕыр. Барыта 403 тыһыынчатын тахса оҕо сынньаныахтаах. Үлэ сылын биллэриллибитинэн үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыра туга ахсаан элбээтэ. Элбэх улуустарга, куоракка, Тулагинаҕа, Хатаска агропрофилированнай лааҕырдар үлэлиэхтэрэ. Саха сирин спортсменнара марафоҥҥа Россия чемпионатыгар сүүрүөхтэрэ. Күрэхтэһии Ленинградскай уобалас Пушкин куоратыгар ыам ыйын 14 күнүгэр ыытыллыаҕа. 4-2 километр усталаах дистанцияҕа республика бастыҥ сүүрүктэрэ бастыҥ иһин киирсиэхтэрэ. Онтон марафон быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар уонна чэпчэки атлетика Россияҕа төрүттэммитэ 135 сылыгар ананыаҕа. Марафоҥҥа Наталья Леонтьева, Алена Татаринова уонна Александр Маеда Саха сирин чиэһин көмүскүөҕэ. Ону сэргэ 101 километр дистанцияҕа 5 атлет сүүрүөҕэ. Марафон старда Саха сирин бириэмэтинэн күндүз 2 чаастан саҕаланыа. Трансляцияны YouTube каналын көрүөххүтүн сөп. Аска сономмут итинник салгыы Саха көрдөрөһүтүнэр компания биэрилэрин саҥа күн ситэрэр. Көрсөхө диэри. Үтүө сырданар телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран дьөһөгө ыйы сылынан уонна эйэҕэс амарах майгылаах иэйэхсит хотун ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Саха итэҕэлинэн киһи үс куттаах диэн. Ол куттара күнү, сири, ыйы кытта ситимнээхтэр диэн. Научнай тылынан запутанные диэн буолар. Ол аата киһи өйө, эмоцията, салҕанар дьоҕура барыта күнтэн, сиртэн, ыйтан ситимнээх диэн. Бу маны дакаастаан, эксперимент бөҕө оҥороннор, үс тус туһунан олорор араас омук дойду учуонайдара бу ааспыт 2022 сыл түмүгүнэн Нобелевскай премияны ыллылар. Бу үөрэхтээхтэр саха итэҕэлин кырдьыгын научнайдык дакаастаатылар. Аҥардас маны наука ылыныыта улахан дьыала буолар. Ыйтан ыйаахтаах ый оҕолоро, көхсүттэн көнтөстөөх күн улууһун оҕолоро буоларбытын эксперименнээн дакаастаатылар. Ол дакаастаан, аан дойду учуонай аймахтарын итэҕэтэн, бу улахан бириэмийэни ыллылар. Онон биһиги биэриибит күммүтүн, ыйбытын ырытарбыт саамай сөптөөх суолунан баран иһэрбит туоһута буолар. Билигин ыам ыйын 13 күнүттэн ыам ыйын 18 күннэригэр хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 1-0 градус буолар, күнүһүн 9-13 градус буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0 уонна 1 градус буолар, күнүһүн 10 уонна 13 градус сылаас буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр биир, ол гынан баран тымныы, биир градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 11 уонна 7 градус сылаас буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ Бүлүү эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус тымныы, күнүһүн 12-10 градус сылаас буолар. Соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, онтон өрөбүлгэ 1 градус тымныы буолар, онтон күнүһүн 13 уонна 11 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0 1 градус сылаас буолар, күнүһүн 12 16 градуска тиийэ сылыйар. Аны Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөн улууһугар бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, 3 градус сылаас буолар, онтон күнүһүн 7 уонна 8 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуоталарга түүҥҥү өттүгэр 3-5 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар. Онтон күнүһүн 5-9 градус сылаас буолар. Аны Халаман Дигир улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус тымныы буолар, күнүһүн 10-4 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 1-0 градус сылаас буолар, күнүһүн 6-10 градус сылаас буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин республика үрдүнэн саамай тымныы улууспут буолар. Манна сылаас диэн суох, барыта тымныы. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 16-15 градус тымныы, күнүһүн 10 уонна 8 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус тымныы буолар, оттон күнүһүн 8 уонна 7 градус тымныы буолар. Аны күҥҥэ хайдах күн-дьыл кэлэрин ыам ыйын 13 күнүттэн 18 күннэригэр дылы ырытыаххайын. Ол курдук бу субуотаттан кэлэр чэппиэргэ дылы күммүтүгэр улахан эстиилэр суохтар, саамай үчүгэй нэдиэлэ буолла. Ол курдук бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы улахан эстии суох, Онон барыта үчүгэй күннэр, онон барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай табыгастаах күннэр үүннүлэр. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. Уйгун оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, күн иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, туску. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускул билгэтэ ити курдук, халлааммыт кырдьык тымныы оҕус, ота бары сайыны күүтэбит. Хайыммыт буолара аҕыйах күн хаалла. Аҕыйах күн хаалла дьэ. Күүтэҕин? Дьэ күүтэн буллаҕа дии олох. Бары күүтэбит. Аа. Онуттан таҥаскын аһаппытын бу тыал кэмнэргэр игин күүскэ көрүнэргитин сүбэлиибит. Күнү көрөөччүлэрбит эситигил үтүө хастарданан ситиһиилээх күнү баҕарабыт биһиги биллэн турар неделя күнэ бээтинсэ кылгас неделя үлэ үөрэх неделята аадьа түмүктэнэн эрэртэн биһиги үөрэбит. Онуттан ыам ыйын 15 күнүгэр диэри ретроградный Меркурий дииллэр дии. Дьэ итиннэ ити кэмҥэ бу дьон киһи опсанан дууһата чарааһыыр кэмэбит онон оттон бэйэм билэрим буолуо дии. Били туох наһаа күүстээх быһаарыныылары ини ылбаккытын биллэн турар сүбэлииллэр уонна киһи хайдах эрэ маннык ыалдьыан баҕарар курдук били туга ханныга биллибэт эниэтэ хоох ылайыан сөп эбэтэр була төттөрүтүн күүстээх биле олох маннык көхтөөх оҕус буолуон сөп. Отон бэн төһө итэҕэйэҕин инникке? Итэҕэйэбин. Тоҕо итэххинэ олох киһи сиэринэ итэҕэйэбин биир туохра баар буллаҕа. Тускул билгэтин эмиэ истибит дьоннор онно эһиги билэр буолуохтааххыт. Опсанан ити күн эстиилэрэ дьайыыта опсанан биһиэхэ дьайар. Опсанан киһи диэн айылҕа оҕото буллаа дии онон айылҕа сабыдыаллаах. Онтон дьэ сулустарбыт бүгүн тугу сүбэлииллэрин истиэххэ. Хой, күҥҥүн уустук тиэмэни дьүүллэһииттэн саҕалаабатыҥ ордук. Сарсыардаттан үлэҕэ-хамнаска, дьиэҕэ-уокка кыраттан сылтаан мөккүөр тахсыан сөп. Ол эрээри долгуйума, олоҕу чэпчэкитик көрүүҥ балаһыанньаны быыһыаҕа. Уустук сыһыан, быһыы-майгы сотору тупсуоҕа. Оҕус, хара сарсыардаттан баҕарбытын курдук барыта сатанымыан сөп. Бу кэмҥэ элбэҕи былааннаабыт оҕустарга ордук уустук буолуоҕа. Бэйэҕэр эрэлгин сүтэримэ, ис санааҕын иһиттэххинэ сөптөөх быһаарыныы ылыныаҥ уонна ыарахаттары түргэнник үмүрүтэр ньыманы тобулуоҥ. Игирэлэр, күн бастакы аҥара ордук табыллыа, көдьүүстээх буолуо. Уустук соруктартан куттаныма, түргэнник быһаарарга көмөҕө наадыйдаххына урукку да, саҥа да билбит дьонуҥ үөрэ-көтө илиилэрин унуохтара. Күн иккис аҥарыгар чугас дьоҥҥор сыһыаннаах бэртээхэй сонуну истиэҥ. Арак, үлэҕэ ылсаргар эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, туох баар ымпыгар-чыымпыгар болҕомтоҕун уур. Дьиэҕэ тиһигэр өйдөспөт түгэн баар буолуоҕа, ол эрээри киэһэтин барыта көнүөҕэ. Хахай, быһаарынарга түмүк оҥосторго тиэтэйимэ, эрэнэр дьонуҥ сүбэтэ ыксаллаах түгэҥҥэ абырыаҕа. Инникитин бэйэҥ сыыһаҕыттан буолбакка, дьон сыыһатыттан үөрэнэргэ дьулус. Кыыс, эн билиигин уопуккун ситэ сыаналаабат дьон улаханнык сыыһалларын өйдүөхтэрэ. Күн иккис саҥаарын дьиэ кэргэн дьыалатыгар күннээҕи боппуруостары быһаараргана. Ыйааһын, күн саҕаланыыта судургута суох буолуон сөп. Бүгүн бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта тапсыаҥ, салалталыын уопсай тыл булуоҥ, чугас дьоҥҥунуун өйдөһүөҥ. Бүгүҥҥү киһи романтическай бэлэҕи эрэннэрэр. Скорпион күн саҕаланыытыгар ис санааҕынан салайтар. Бу кэми үөрэнэргэ, чинчийэр үлэҕэ уонна айар дьоҕуру сайыннарарга сөп түбэһэр. Киэһэни чугас дьоҥҥун кытта бииргэ атаар. Охчут бэйэҕэр саҥа эйгэни арыйан маҥнайгы хардыылары оҥоруоҥ. Кыһалҕалары көрүстэххинэ чугас дьонуҥ күүс-көмө, өйөбүл буолуохтара. Доҕотторгун сыанала, эн болҕомтоҥ кинилэргэ итэҕэс. Чубуку Билииҥ-көрүүҥ киэҥ буолан араас таһымнаах үлэни түргэнник үмүрүтүөҥ. Ол эрээри Москуба биир күн иһигэр тутуллубатаҕа, ону өйдөө. Киэһэ доҕотторгун кытта көрсөргө табыгастаах кэм. Күрүлгэн Мунньуллубут үлэҕин бүгүн барытын ситэр, кумааҕы үлэтигэр табыгастаах күн. Дьыалабыай кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри күн иккис аҥарыгар былааннаа. Балыктар Билэр да, билбэт да дьоҥҥун кытта алтыһар уустук буолуоҕа. Тылгын-өскүн туттуна сырыт. Эбиэт кэннэ дьыалаҥ тупсуоҕа, эрдэ кыаллыбатах боппуруоскун быһаарыаххын сөп. Күндү доҕоттор, тэттик хоннорбутун эһиэхэ анаан үллэстэбит, эһиги эмиэ ыытаарын баш киириэттэн төрүттээх, баһаартан утары, баһаары утары охсуһар үлэһит, эдэр уол Никита Слободчиков кэрэ аҥарыгар хаһыс да этээһи дабайан, миэхэ миин кытта ыал буолуон дуо диэн этии киллэрбит. Кыыс биллэн турар сүрэҕэ ууллубут. Онно хайаабыта булуо, эппиэтин туох диэхин гына иһэргэ. Ээх диэтэҕэ дии. Биллэн турар дии. Бачча элбэх этээһи дабайан өссө үлэлиир били тугун Хас этээһи дабайбытый? Ким билэр оттон? Элбэх этээһи буллаа дии. Төрдүс этээс кылы тахсар кирлиэстэрэ. Онуттан ити биир ыйытыы үөскээтэ миэхэ. Үлэлиир форматын кэтэн турар дии. Бу үлэтин кэмигэр служебный роман ингенинэ. Диэби курдук дии. Олус Аннык буолбатах булаа дии. Кыыһа баһаарнык баһаар рыкы тохсуспата булуо миэхэ бар. Ото биһи салгыы барабыт Дьокуускайга аан маннайгытын Дохсун спорт уораҕайыгар скалодромунан дьарыктанар дьоҥҥо площадка тутуллара былааҥҥа киирдэ. Оттон бу сыл күһүөрү олоххо киириэ диэн дьон этэллэр. Дьэ чахчы олус үчүгэй дьарык. Дии, олус үчүгэй. Не, оттон киһи дьарыктанаҕына биллэн турар этэ хаана сиинэ хайдар этэ сиинэ. Онтон халгы үһүс сонумузар барабыт. Магадаҥҥа сааһы уруйдуу хотугу аҕыйах сааннаах норуот Кильвей диэн ааттаах тэрээһин буолан ааста. Кильвей диэн тэрээһин сүрүн сыала уот иччитин хатын тэмиэрийэни аһатыы уонна кыстыга тэҥҥэ туораатыбыт диэн бэлиэтииллэр эбит. Аты харгылааны киһи уопсайынан ыксаан иһэн светофорга буоллун били көрөрүм буолуо дии. Бэс иһин күндэ хааллаҕына дьон номнуо туоруур. Хаалар ону били нуччалыы эттэххинэ инстинкт толпы диэн бар дии. Ол ону батаһаҥҥын хайдара киһи барсан хаалар. Барымаҥ оннук туорааман күндү доҕоттор тоҕо тоойдаххына эн 5 секунда кэтэс ол 5 секунда эрдэ олохтон бары түтүтүө 5 или 5 сыл балыһаҕы тэннэ диye курдук алҕас тимир көлөтөпсүн кэбистэҕинэ бүгүн билигин суолга иискэ харахтаах буолуу рубрикабытыгар бу хаамар дьоҥҥо аналлаах сүбэни истиҥ. Болҕойуҥ, олох эһиэхэ наадалаах буолуоҕа биһиги биллэн турар ону хайыыбытый? Саамай сөп, кэпсиэхпит биэриибит иннитигэр. Онтон ыам ыйын тохсус күнүгэр Улуу Кыайыы күнүгэр Арктикатааҕы агротехнологическай университет ипподромугар ат сүүрдүүтүн быйылгы дьыла арыллынна. Түөрэм туйахтаахтар саамай улахан сүүрдүүлэринэн ыһыах кэмигэр ыытыллар Ил Дархан бирииһэ буолар. Онтон да атын республикатааҕы сүүрүүлэр туһунан биһиги биэрэтэлээхпит Нюргена Егорова сырдатар. Үгэс быһыытынан ат спордун федерацията сүүрдүүнү Улуу Кыайыыга чуолаан быйылгы дьыл арыллыытын Россия Геройа Александр Колесов канаата. Маныаха намнар 1800 метраҕа 105 тыһыынчаны туруордулар. Ыстаарка 38 ыраас ханнаах сылгы, үс саха бородалаах ат таҕыста. Апогей! Арча, нейтрон, уонна умсура! Аттаах суоллаах мэйин киэнигитеңе саҥа саҕалаан эрэр икки саастаах сылгылар сүүрдүлэр. Түрден биир аттан сүүрбэ түрдэ кэлиилэр, уоннааҕыта манна төрөөбүт сылгылар. Аҕа сүүрдүү ыытыллыбытыттан түрдүгэр мэҥэлэр күннээтилэр. Осай призовой фонд бу конный спорт федерацията миллион курду холкобайы муньян онтон турорда диэххэ. Мантан салгыы лээги кубога буолара буолбата биллибэккэ турар. Отыйыгар саха бородалаах аттар дербилара правительство председателин бирииһэ ыытыллыа. Уонна быйылгы жыл балаҕан ыйыгар тыа хаһаайыстыбатын министерствотын бирииһинэн түмүктэниэҕэ. Үрдүк кылаастаах сүүрүк аттары аммалар уонна таатталар аҕаллылар. Онтон мэҥэлэр аттарын быйылгы жылга Краснодартан Гончаров тен жокей сүүрдүөҕэ. Все лошади сейчас находятся в хорошей форме. Все у нас участвуют как легенды, так и новички. После этого планируется отбор на приз главы 12 июня. Улахан бириистээх сүүрдүүгэ сүүбэр үс хатыҥҥа, онтон ыһыах ыһыллыбат түгэнигэр ипподромҥа ыытыллыа. Тэрийээччилэр өссө быйыл понилары сүүрдэр баҕалаахтар. Ол быһыытынан үс уельскай бороданы аҕалтарбыттара. Онон быйыл түөрэм туйахтаах, быһый атахтаах сылгылары тургутан көрүүгэ уонна биллэн турар ыалдьааччыларга тирэһинэ тэрээһиннэр былааннаран тураллар. Жыл саҕаланна, аттар түстүлэр. Нюргана Егорова, Алексей Степанов, Джустан Накентьев. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон ити этэн аһардыыппы курдук суолу сөпкө туорааһын туһунан салгыы материал көрөххө. Үтүө күнүнэн күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубрикабыт темата сатыы сылдьааччыларга аналлаах буолуоҕа. Бу сыл үс ый түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэ суолларыгар сатыы сылдьааччы чэйиилээх төрдөн биир суол саахала таҕыста, хомойуох иһин икки киһи олохтон туораата, төрдөнчө киһи эмсэҕэлээн балыһаҕа көрдөрдүлэр. Ол иһигэр 11 сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолор. Түөт оҕо сатыы бу дьон суолу туоруур сирдэригэр массыынаҕа киирэн биэртилээтилэр. Манан сиэттерэн этиэхпитин баҕарабыт убаастабыллаах төрөппүттэр, педагогтар оҕолорго суол быраабылатын саната сылдьыҥ. Икки сүрүн быраабыла буолар, ону биһип этиэхтээхпит оҕолорго өрүүтүн, ол курдук суолу анал сатыы сылдьааччылар туоруур тимир көлө тохтообуттарын кэннэ биирдэ туораан диэн этиэхтээхпит уонна иккиһинэн автобус тохтобулларын таһыгар сүүрбэттерин уонна автобуска киириигэ тахсыыга олох сэрэхтээх буолары, автобус уонна иһигэр үчүгэйдик тутуһан айанныыры биһиги этиэхтээхпит. Уонна хараҥа кэмҥэ сатыы сылдьааччыларбыт эмиэ түбэһиилэри элбэх, ол курдук бу уоту тэйитэр кэрчиктэри таҥаска, малга иилинэри эмиэ умнуосуохтаахпыт. Сорох суопардар наһаа ыксыыллар, сатыы сылдьааччылар туоруур сирдэринэн бу сатыы сылдьааччылары туораппаттар, бу ыстырааптаныахтарын сөп маннык дьайыыга. Уонна сорох сатыы сылдьааччылар эмиэ суол быраабылатын кэһэллэр, ол курдук бу анал туоруур сиринэн туораабакка мээнэ сүүрэн көрбөккө туоруулларын эмиэ киһи көрөр. Сатыы сылдьааччылар эмиэ административнай эпиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп, ол курдук госавтоинспекция үлэһиттэрэ суол быраабылатын кэһиигэ ыстырааптыахтарын сөп. Административнай кодекс 12.9 ыстатыйатын бастакы чааһыгар олоҕуран сатыы сылдьааччыны сэрэтии биитэр биэс мөһөх солкуобай ыстыраап көрүллэр. Онтон дьон үксэ билбэтэ буолуо. Ол курдук тимир көлөҕө бу айанныырыгар мэһэйи оҥорор буоллаҕына административнай кодекс 12.30 ыстатыйатын бастакы чааһыгар олоҕуран сатыы сылдьааччыга биир тыһынча солкуобай ыстыраап буолуон сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон этэн аһарбыт курдук бүгүн ыам ыйын 12 күнүгэр үрүҥ халааттаах аанньаллар сиэстэрэлэр күннэрэ, онно анаан биһиэхэ бу көрөөччүлэрбиттэн эҕэрдэ кэллэ, маны ааҕан иһитиннэрэбит. Күнүтүк ханыыр 203 кыра түөлбэ үлэлиир оҕо поликлиникатын медицинскай сиэстэрэнэн Павлова Екатерина Сергеевнаны бүгүн аан дойдутааҕы медицинскай сиэстэрэлэр күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Куруук эйэҕэс, элэккэй, сыһыана, билиин-көрүүн, аһыныгас сүрэҕэ ити барыта биһиги сиэстэрэбит кынаттыыр, үөрдэр. Куруук үөрэ-көтө сырыт, доруобай буол диэбиттэр Дьокуускай куораттан элбэх оҕо эбээтэ Надежда Николаевна диэбиттэр. Оттон биһиги эмиэ бу Дьулустун уонна эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт. Өссө даҕаны таһарылаах үлэ бара турдун. Биллэн турар, биһиэхэ ыалдьыттар эмиэ баар буолуохтара. Сиэстэрэлэр кэлэн, онуттан бу идэни хайдах талбыттарын туһунан кэпсиэхтэрэ, үлэлэрин-хамнастарын эһиэхэ анаан билиһиннэриэхтэрэ. Онон ыйытылаах буоллаххытына, эһиги эмиэ WhatsApp-тыгар суруйуоххутун сөп. Хоһоон ыыталлар, бэйэлэрэ айаллар, биһиги уопсайынан биир дойдулаахтарбыт наһаа талааннаахтар. Үтүө кэрэ сарсыарданан, үтүө мааны күнүнэн, үтүө кэрэ кэминэн, үтүө саҥа айхаллаатын, үтүө үтүөнү уруйдаатын, үтүө санаа Үммүтүнэн диэн Яра диэн илиитин баттыыр. Яра ийэхэ үтүө сырдынан диибит. Биллэн турар ити курдук айа тута сырыт. Барыта ийэхэ баар буоллун эн олоххор диэн биһиги биллэн турар баҕарабыт. Онтон билиҥҥи олохпут сайдар, маныаха дьэ өйдөөх дьиэ диэн баар. Билэҕин? Дьэрэ, тон истибитим. Ол гынан баран көрөөччүлэрбитигэр Өйдөөх дьиэ диэн тугуй? Ол аата эйиэхэ барытын бу табыгастаах буоллун гына. Аха, сэлэпсэбитигэр этэр хэп. Өскө уу тохтоору гынна били сэрэтэр. Аха, кухня өттүгэр индия буду били манан датчиктары туруортугун манан ханан эрэ оннуттан барытын сиһилии бүгүн кэпсиэхтэрэ, ол ыалдьыттар бүгүн биһиэхэ кэлиэхтэрэ. Өйдөөх дьиэ диэн тугуй? Кимнээх ону тутталлара нааданы тэрилтэҕэ ону туруораллар дугунтан саамай сүрүнэ киһи били дьоллоохтук олороргар баһаар игин били куһаҕан буолбатын гына то барытын хэрэтэр наадатыгар инник оҥоһуллар биллэн турар дии. Оннуттан чааһынай дьиэлэргэ эмиэ уонна тэрилтэлэргэ эмиэ нугу хамаҕатык туруортараллар эбит. Биллэн турар киһи сэрэхтээх буолара туохтааҕар да ордук, таҥара сэрэҕи сөбүлүүр диэн мээнэ эппэттэр. Оннуттан биһиги ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Бииргэ олун, араатымаҥ. Сонун салгыыбын. Россия президенэ саппааска сылдьар гражданнарга байыаннай хомууру саҕалыыр туһунан ыйаахха илии баттаата. Докумуоҥҥа ыйылларынан, байыаннай хомуурдары сэбилэниилээх күүстэр, Национальнай гвардия уонна куттала суох буолууну хааччыйар уоргаттар иһинэн түмүллүөхтэрэ. Онон бүөттүгэр регионнар сөптөөх үлэни олохтуулларын ирдээтилэр. Байыаннай сборга гражданнар урукку сатабылларын сөргүтүөхтэрэ, бу маннык хабааннаах тэрээһин сыллата ыытыллар. Онтон бэбиэскэ саппааска сылдьар киһиэхэ үс сылга биирдэ тиийэн сөп. Уопсай тургутуу икки ый усталаах буолар, сүүмэрдии хомуурга ыҥырыллыбыттар сулууспалыыр кэмнэригэр хамнас орто кээмэйэ төлөнөр, онно эбии Сокуон ыйарынан үлэ иһин төлөбүр пуондатыттан эбии эмиэ көрүллүөхтээх. Ойуур чөлүгэр, ойууру чөлүгэр түһэрэр үлэни үс улууска ыытахтара, барыта 110 тыһыынча гектар сиргэ мас олордор былааннаахтар. Саҥа мастары Үөһээ Бүлүүгэ, Миирнэйгэ уонна Намҥа олордуохтара. Үлэни ыам ыйыттан саҕалыахтара, бастаан ута 5 тыһыынча гаа сиргэ, ол кэннэ ылыныллыбыт былааны ситэриэхтэрэ. Ил Дархан эппитинэн ойууру чөлүгэр түһэрии үлэтэ сыллата хаҥаан иһэр, Манна анаан федеральнай бюджеттан көрүллүбүт харчыннан судаарыстыба сорудаҕынан 2 тыһыынча кэриҥэ гаас сиргэ мас олордохтара, итиэннэ арендаҕа бэриллибит 700 гаас сиргэ уонна 171 тыһыынча гектары хабыахтара. Киин куорат уопсай дьиэлэрин тэлгэһэлэригэр суол саахала элбээбит. 2023 сыл саҕаланыаҕыттан барыта 216 саахал тахсыбыт. Бу көрдөрүү урукку сыллары кытта тэҥнээтэххэ бион хэттэннэн элбэх. Эчэйиини ылааччылар биэстэн тоҕуска диэри элбээбиттэр, сүрүннээн техника харсыһыылара турар массыыналарга тахсар эбит. Сатыы сылдьааччылар түҥнэри көппүттэрэ эмиэ бэлиэтэнэр. Аны туран билигин халлаан сылыйан олбуор иһинээҕи территорияҕа оҕо аймах сылдьара элбээтэ, онон суоппардар сэрэхтээх буолалларыгар ыҥыраллар. Судаарыстыба эдэр ыаллары өйүүр араас программалара олоххо киирэн эдэрдэр дьиэ-уот тутталларыгар дьоһуннаах көмө буолар. Көмөнү ылааччылар квартира атыылаһар, чааһынай дьиэни туттар эбэтэр ипотекаҕа бастакы төлөбүрүн быһыытынан туһанар кыахтаахтар. Таатта улууһугар былырыын сертификаты 10 эдэр ыал ылбыт буоллаҕына, быйылгы төлөбүргэ 15 ыал тигистэ. Көмөҕө диэн федеральнай хаһаанаттан үс аҥаар мөлүйүөн, улуус үбүттэн аҕыс аҥаар мөлүйүөн көрүлүннэ. Дьиэ кэргэн састаабыттан көрөн, ыаллар 500 тыһыынчаттан саҕалаан мөлүйүөҥҥэ тиийэ көмөнү туталлар. Биһиги ыал буолбут быйыл онус сыла. Чөркөөххө бу студеннаан бүтэн, үөрэнэн бүтэн Чөркөөххө олохсуйа кэлбиппит. Үс уол оҕолоохпут. Иккиэн культура үлэһиттэрэбит. Бу эдэр ыалы өйөөн, өйдөөн маннык көмөнү оҥороргутугар барҕа махтал. Хаҥа дьиэ тутта сылдьабыт. Бу көрүллүбүт субсидиябытынан материал ылан дьиэбит көндөйүн туппуппут. Онно били ис өттүн дальше алхыы оҥоробут. Бүлүү куоратыгар Улуу Кыайыы 78 сылын уруйдуур күнүн көрсө Уйбаан Гоголев Кындыл аатынан библиотечнай систем көҕүлээһинэн «По дорогам песни фронтовой» диэн ааттаах музыкальнай литературнай тэрээһин ыытылынна. Ыччат библиотеката куорат олохтоохторун түмэн бэрт сэргэх ураты эйгэлээх киһини мустубут дьоҥҥо бэлэхтээтэ. Куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара кыайыыга анаммыт уостан түспэт ырыалары итиэннэ хомоҕой тыллаах хоһооннору истэн дуоһуйа сынньаннылар. Бу курдук дьоро киэһэ эдэр көлүөнэ кыайыыга анаммыт ырыаларын умнубат туһугар, туһугар ананан ыытыллар. Ыччат библиотеката буоларбыт быһыытынан бүгүҥҥү литературно-музыкальнай тэрээһиммитин ыччаттарга анаатыбыт. Туох мероприятие битиидир буоллахха сэрии кэнниттэн, сэрии кэмигэр, сэрии иннинэ суруллубут ырыалар историяларын бу ыччаттарга биллэрэр сыалтан тэрийдибит. Онотон олохтоох ырыаһыттарбытын ыҥыртааммыт бу ырыалары ыллаттыбыт. Оҕолор ырыаны урут көннөрү эрэ истэр эбит буоллахтарына, бу тэрээһин кэнниттэн оттон уже историятын билэр буоланнар арыый баҕар чугастык ылыныахтара дии саныыбын. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх баҕарабын. Көрсөххө диэри. Манна дьэ номнуо көрөөччүлэрбит бэйэлэрин кылгас туохтарын хоһооннорун ыыппыттар. То бу хартыына ыыппыттар сөп суруктаах маны ааҕан иһитиннэрэбин. Түөркэ турбуттарга төгүрүк алаадьы. Биэскэ турбуттарга бөскөйбүт бэрэски, алтаҕа турбуттарга арыылаах саламаат, сэттэҕэ турбуттарга сыалаах эт, аҕыска турбуттарга аһыы быыппах, тоҕуска турбуттарга туох да суох. Үтүө ассардынан диэн үрдээх Эргэх Хоһоон көрдөөх дии. Ата мэһэн абар тоҕуска турбутарга туох тоһук буолбатах, тоҕуска турбутарга хымыт бар буолуон сөп өскө эһиэхэ эһиги сымыты хөбүлүүр буолаха. Тоҕусынан хымыт хассар да олус туһалаах мин биир бэйэм наһаа сиэбин сөп. Кини была элбэх белоктаах, калория аҕыйах уонна киһи хаан давлениетын кини аҕыйатар уонна Б группа витамининэн олус баай. Сымыты хөбүлүгүн? Дьэ хөбүлээн онно то хадыр Хассарда һымыт хиэтэхпинэ хады күн устата олох тот сылдьар курдук. Буолабын онтон күндү көрөөччүлэрбит бу птицефабрика фирменный киоскаларыгар онно куораппыт маҕаһыыннарыгар сибиэһэй Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика сымыыттарын атылаһыаххытын сөп тускутугар туһанын. Диэн биһиэхэ сүбэлиибит күндү доҕоттор. Онтон күн бүгүн Муома улууһун Улахан Чыыстай нэһилиэгэр Саахыр бөһүлэгэр Мобильный интернет хомойуох иһин суох. Хэп, билиҥҥи үйэҕэ интернет сорох сирдэргэ суоҕа хайдаҕый? Эһиги туох дии саныгытый? Эбэтэр төттөрүтүн үчүгэй дуо, холобур киһи айылҕалыын алтыһарыгар игин диэбит курдук ти. Аны сиһилии Дая Барашкова сырдатар. Көрүөххэ. Интернеттэн туһанаҕын. Туһанан аа. Ыйга төһөн төлүүгүн? Алтаҥар тыынчыта. Ханнык интернетин иедиши? Сенсат. Оны шүдү үлэлиир да? Это, куһаҕан кэлэр барар. Бүтэ-бүтэ кэлэр. Хаһааҥҥыттан холбоммуккун интернекка? Манна олорбуттум. Онча буолла. Онно яйы алтаҥар төлүүгүн да? Кырата алтаҥар буолла, хаамый кыра тариф бутоннук. Дьоннор уонтан тахсыбытын син Сенсат интернетинэн 9 тыһыынчан төлүүбүн ыйга. Манна баран тарелкалаахтара Володя, Старплайзер, Сенсат эмиэ бараларгар баар. 2 тыһыынча 21 сыллаах қалбытым икки скидканнан 4 5 тыһыынча албытым. Ыйга төһөнү төлүүгүнүй? Ыйга 10 тыһыынча төлүүбүн. Тоҕонну кэлбэҕэ эйиэнэ? Туох уратылааҕый хлуратыттардааҕар? Тариф, бэйтин тарифа 9 тыһыынча эттэмээх, онно плюс эби бүттэҕинэ эбэбин диэбит курдук бүтте. Уонна хааччаҕа хуох туһанаҕын дуо ыйга 10 тыһыынча төлүүр буолаххына холобура? Туһанабыт, аха. Үчүгэй. Билигин Улахан Чыыстай нэһилиэнньэтин ахсаана 723 киһиэхэ тэҥнэһэр. Нэһилиэнньэ биир сүрүн көрсөр мобильнай интернет суоҕа буолар. Сорох ыал Wi-Fi туһанарыгар ыйга 10 тыһыынча солкуобайга тиийэ төлүүр эбит. Ыаллар бары кэриэтэ диэххэ, маннык Старбайзер диэн анал тэрилкэни атыылаһаннар бу тэрилкэ көмөтүнэн телевизор көрөллөр, программа барыта баар. Эрээри төлөпүөҥҥэ мобильный интернет диэн суох эбит. Киириэх буолбутар ааппыт эрээри күн бүгүнүгэр диэри киирбэккэ турар диэн олохтоохтор эттилэр. Нэһилиэнньэ Волл ситимэ кэлэрин күүппүтэ балай да ырааппыт. Импульс диэн чааһынай тэрилтэ Сааһыыр, Зырянка Үөһээ Халыма маршрутунан магистральнай ВОЗ ситимин тардыахтаах эбит. Күн бүгүн иэмэ-дьаама биллибэккэ турар. Аты волокно бутханна барыттын. Автоволокно. Хасылгы кириэхтээх диэн Былырыңы дылы киирэр диди бу ханнара чугаһаата чугаһаата диэбиттерин баччаңы дылы хуохчут. Конечно, интернет кэлэр үчүгэй буолар буоллаач, чтоб у каждого бары туһанар курдук. Оны чтоб по минимуму платить. Конечно, элбэх. Почти хамна саңара курдук болду. Баһана мобильный интернет кииркэлэр боллар манна. Хотя бы 3G. Onun атын доктор мегафон тыс. Чисто интернет кирер начи болот. А то я сылая кэтэһэбит кирерин. Хаан кире диэбиттере? Та халая кэһэньиһэрде. Әһиил әһиил бу бу сылга иҥинче курдук. Атын билиҥҥи үйэҕэ үчүгэй интернет бар буолуон наада диэн буолар. Ону буолан то ити импульс диэн тэрилтэбит эһиил баччаларга онтон аҕалыам диэн атын бэйэтэ эбисэйдир. Эп ол иһин ол кэллэҕинэ дальше бу Халыма диэки барыахтаах диэн олорон былаан Билигин Синергия Арктика проекка олоҕуран 7 тыһыынча километр усталаах буол ситимэ тардыллыахтаах. Бу Арктика районнарын олор истэригэр Муома районун Хаандыга Черскэй хайысхатынан хабыахтаах. По проекту Хандыга-Черский вошли населенные пункты. Это районный центр Хану, село Суантит, Соболох, Бор-Сасы и село Сасыр. Плановый срок реализации, как я сказал, примерно это 25-26 год. Сейчас в настоящий момент ведутся работы по обеспечению финансирования из федерального бюджета и государственного бюджета Республики Саха-Якутия. Кроме того, есть у нас частный проект, который реализуется на территории Момского и Верхнеколымского района по строительству волоконно-оптических линий связи. Это компания НПО «Импульс», которая тоже планирует построить высокоскоростной интернет до Момского района и Верхнеколымского. На сегодняшний день у них идет подготовка и завоз материалов. Ну и примерный срок это тоже где-то 24-25 года. Ара интернет суоҕа биир өттүнэн үтүө өрүттээх курдук. Оҕолор күнү хоппу төлөпүөҥҥэ хатанан олорбокко, таһырдьа сылдьан оонньоон, айылҕалыын алтыһан күннэрин атаараллар эбит. Кырдьык да оҕолор манна олус аһаҕастар, кэпсэтинньэҥнэр диэн бэлиэтии көрдүбүт. Интернет баар буолан баҕараҕыттын? Ата маннык ханьаардыт наһаа үчүгэй буолбатах да интернетка төлөпүөҥҥэ киирэн баран олоххунааҕар. Үчүгэй да? Наһаа кэрэ айылҕалаах дойдуга олорор эбиккит дии. Хибиэһи салгынынан тыынаҕыт, таһырдьа оонньуугут, да? Интернет наада суох булаайыччоҕуна. Аха, да. Оҕолор бутан хаҥараллар, кэпсэтэллэр между собой. Инник мустан хайаан онну манна сылдьаллар, хайыыллар. Телефоҥҥа олорботтор. Иҥ оҕо бир бары интернет был биһи хабылы тыа олорор дьоннор таһаджа сылдьан хиби халгыҥҥа сылдьан хайыыллар була. Эттере хиннere хааннара тупсар. Куорат диэки интернеттаах илгэ эмиэ даҕаны оҕо барыта туохха интернетка күнү быһа. Интернет киддаана дьэ хатыныахтара дьэ оннук куттал баар Оннук баар буллар. Арктика районнарыгар оптоволоконнай сибээс ситимэ тардылыннаҕына тарыып 100 төгүл намтыахтаах. Холбура Өлөөн сэлиэнньэтин ыллахха манна оптика 2 сүүрбэ сыллаахха ахсынньыга кэлбит. Мегабит сыаната 10 тыһыынча солкуобайтан 60 солкуобайга диэри намтаабыт. Онон Сааһыырга быһа холоон ыйыллыбыт болдьоҕор 2025 сылга вол ситимэ тиийиэ диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Василий Ильин, Саҥа күн, Сааһыыр. Киһи өрүү доруобай буолар ыралаах, онтон биллэн турар туох эрэ ыарыы аннаатаҕына барар сирбит биир быраастарга биһиги сүүрэбит. Бүгүн медицина эйгэтин тутаах үлэһиттэрэ, сиэстэрэ уонна медбрат идэлээх дьон күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон сибээстээн эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар үрүҥ халааттаах аанньаларбытын кытта сэһэргэһэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр республикатааҕы харах балыыһатын сүрүн медицинскэй сиэстэрэтэ Алена Ржакова уонна Нам улууһун киин балыыһатын сүрүн медицинскэй сиэстэрэтэ Елена Соловьева. Бастатан туран бу идэлээх бырааһынньыккытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Оннуттан дьэ бу идэҕэ үлэлээбиккит номнуо хас сыла буоллай? Мин 1989 сыллаахха Дьокуускайдааҕы медучилищены бүтэрбитим уонна медицинскэй сестра идэтинэн 34 сыл үлэлии сылдьабын. 34 сыл буолла. Мин медицина эйгэтигэр үлэлээбитим хүрбэһэтте сыл буолла. Атаак бу идэбинэн үлэлээбитим хэттис сылым. Аха, медицина, ото бу медсестра идэтин тугун эһиги сөбүлүүгүтүй? Уонна уустуктар бааллар. Уустуктара эмиэ баара буолуо дии. Биллэн турар. Медицинскэй сестра үлэтэ уустуктара диэн оттон онно эппиэтинэстээх эрэ киһи үлэлиир. Сестра хаамай иккис киһи буолар быраас кэнниттэн. Ол иһин кини туох баар оҥорор манипуляциялара, медицинскэй манипуляциялара быраас анаабыт эмтэрин барытын четко оҥорон медицинскэй сиэстэрэ үлэтин толору эппиэтинэстээхтик оҥоруохтаах. Ону кыайбат үлэһит үлэлээбэт биһиги эйгэбитигэр. Онтон дьэ бу үлэҕит сүрүн ирдэбилэ туохха хатарый? Оттон манна эбин эттэхпинэ, бу кэм кэрдии сайдан истэҕинэ, биһи идэбит эмиэ сайда турарда. Онно элбэх эмиэ билии, көрүү наада, постоянно үөрэниэххэ наада. Уонна билиҥҥи кэмҥэ булаҕына медицина хайдан иһэр, ол иһин балаҕана туох били биир эрэ эйгэҕэ үлээбэттэр. Холобура биһи балаһабытар мин биһи сиэстэрэлэрбит командировка постоянно сылдьаллар. Командировка туох баар улуустары барытын кэрийэннэр, например, операция оҥороллор дии. Выездной, ол онно холобура сиэстэрэлэр сүрүн оруол оонньууллар. Кинилэр тиийэннэр, холобура билбэт отделениеларыгар тиийэннэр оборудованиеларын тэнитэн, туох баар инструменнарын хомуйан, операцияҕа холобур бэлэмнииллэр буоллаҕа дии. Ол ата били иһи билбэт студияҕа кэлин үлэлии кэлбит курдук буолар эмиэ да. Оны ону между хомунан бартын оннук кэлиэхтэрин наада. Тугу да алдьаппакка, сүтэрбэккэ дип курдук да. Грустара холобура ыра элбэх буолар, например, да. Или же биһи он филиаллаахпыт улуустарга эмиэ. Онно булаҕан холобура миэстэтигэр үлэлиир хиэстэрэ отпускаҕа бардаҕына, больничныйга бардаҕына биһи сүрүн балаһабытыттан хиэстэрэлэр сыл төгүрүк сыл устата туохха бараллар, солбуссаллар. Ол иһин булаҕана биир сиргэ үлэлээбэттэр. Ротация диэн саҥа туох бар ирдэбил диэбит курдук да биир сиргэ үлэлээбэппит уларта уларта сылдьаллар. Ол иһин булаҕана били урук биир эрэ хайысха үлэлиир буолтарынан билигин элбэх хайысханы билиэхтэрин наада. Эдэрдэр эһиги идэҕитин төһө талаллар? Эдэрдэр кэлэллэр. Биһиги Дьокуускайдааҕы медучилищены кытта ыкса үлэлиибит. Ол иһин студеннар кэлэннэр биһиэхэ элбэхтик практика бараллар. Уонна кинилэр кэлэллэриттэн биһиги олус үөрэбит. Биһиги кинилэри бэйэбит балыһабытыгар үөрэ-көтө көрсөбүт. Бары туох баар билэрбит, билиибитин барытын кинилэри кытта үллэстэбит. Онтон дьэ бу үлэлиир коллективкыт туһунан кылгастык. Мин Намнааҕы кин балыһаҕа үлэлиибин. Биһиги быйыл балыһабыт 125 сыллаах юбилейин бэлиэтиибит. Ол иһин билигин туох бар тэрээһиннэр ол юбилейга анаан буола тураллар. Кин балыһаҕа барыта 154 медицинскэй сестра үлэлиир араас хайысханан. Уонна үлэһиттэрбит бары опыттаахтар, бары 60 бырыһыантан тахса медицинскэй сиэстэрэ үрдүк квалификационнай категориялаахтар. Оттон идэ таһымын үрдэтии төһө чаастык ытылларый? Бу эппитим курдук билиҥҥи кэм ирдэбилинэн уларыйа турар барыта һэп. 19 сылтан элбэх баҕайы туох санитарнай нуормалар, приказтар уларыйаннар элбэх уларыйыы буолла. Уонна эмиэ үөрэххэ ирдэбил 19 сүүрбэ сыллардаахха уларыйар. Например, интернет ситиминэн непрерывное образование диэн бар. Онно үөрэнэллэр, истэрэлэр. Уонна 5 сыл буола-буолалар категорияларыгар сертификационный циклга үөрэнэллэр эмиэ. Сестра андыйтаа күнэн сүгүлэһигини ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Уонна түгэнин туһунан биир идэлээхтэргитигэр. Күндү коллегаларбын, Намнаҕа кин балыыһа бары медицинскэй сестрэлэрин, однокурсницаларбын бүгүҥҥү идэбиллээх күммүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Эһиги үлэҕит куруутун сыаналана турдун, доруобай буолун, чугас дьонноргут дьоллоох буолуннар. Биир идэлээхтэрбин бу күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиэм этэ. Биһи идэбит бэтэрээннэригэр бу идэни хаҥа талар эдэр ыччакка баҕарыам этэ үчүгэйдик толкуйдаан, көрөн, балыыһаларга баран, практикта баран-баран идэни таларгытыгар баҕарыам этэ. Уонна биир идэлээхтэрбитигэр барытыгар доруобуйаны, чэгиэн буолун. Өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун махтал бүгүн кэлэн ыалдьытаабытыгар үлэҕитигэр ситиһиини Саха сиригэр үлэ күнэ онон күүскэ бары этэргэ үлэлиибит. Махтал. Күн доҕоттор, онтон билигин биһиги Нам улууһугар тиийэбит. Нам уран тарбахтаахтара былыргылыы кылынан хатыйан дьөһөгөй оҕотун оҥордулар. Бу үлэ кээмэйинэн да уратылаах. Ото ол курдук үрдүгэ балтараа миэтирэ, онтон бион икки убаһа кутуругунан оҥоһуллубут эбит. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрөххө. Мария Аманатова салайар сөрүө түмсүү иистэнньэҥнэрэ ахсыа буолан бу курдук улахан үлэни айан таһаардылар. Дьөһөгөй оҕотун кылынан оҥоруу аан маҥнайгы идиэйэтэ нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы уус-уран көрүү фестивалыгар кыттар инниттэн кэлбит. Ат балтараа миэтэрэ үрдүктээх, биэһэн икки убаһа кутуругуттан тахсыбыт. Маныаха иистэнньэҥ кыргыттар үлэни үллэстибиттэр. Ыҥыр анныган угуллар, бутай диэн. Былыр бу манныгы халыҥ гына буутайдаан буутай бile хатыйаннар ыҥыр аныан уураллар эбит бile сылгы сиһигэр ол онтукайда хайааны биһи барбах хатыйынан оҥордубут хатыытын ти бары уопсай оҥордубут ата бу кыргыттарбыт кыраһыабай өттүн бу маннык бу оһуорун өттүн эдэр кыргыттарбыт тиги хатаатылар уонна бу хатыытын өрүүтүн, аҕыс утаҕынан өрүүтүн үксүн бэйэм оҥордум. Бу киэргэлин ийэм барытын чэ бэйэм оҥоро сатаатым. Бу ыҥырын буоллаҕына Вера Никифоровна Винокурова диэн оҥор кырдьаҕаспыт оҥорбута, кырдьаҕаспыт кини буоллаҕына наһаа бэйэтэ эмиэ олох туспа идеялаах. Ну бу сырайын киэргэтиитин бэйэм оҥорбутум, бу туоҕун игин кини уопсай основатын оҥорон биэрбитэ. Уонна бу Обаһа тугуттан, тириититтэн туоҕун дэпситин оҥорбуппут. Эмиэ сонуннук көстөр. Онтон бу дьэ туоҕун буоллаан кымньыытын эмиэ биир үүнээччим партизантан сылдьар Новгородов Александра диэн кини оҥорбута. Бу туох түөт утаҕынан түөт муннуктуу өрүллүбүт кымньыы диэн. Уонна баттан дэйбиирэ бэйэбит киэнэ. Дьөһөгөй оҕотун кимиэллээх туйахтаах Суордаайы Хара ат диэн олоҥхо атын аатынан ааттаабыттар. Биир интириэһинэйэ, бу ат ыһыллар, хомуллар, онон даҕаны элбэх ыһыах киэргэлинэн буолуоҕа. Бу төбөтүн буллаҕынаттан бэйэбит бастаан оҥорбуппут, маннык буолуохтаах диэн, онтон бу формаҕа кэтиттэхпит дии. Бу иһигэр буоллаҕына туох баар полистирол иһинэн бу маннык каркас оҥорбуппут иһэ. Икки аҥыы бу манан ортотунан арахсар. Ону буоллаҕына Иванов Сергей диэн нам туох Көбөкөнтөн төрүттээх Сергей оҥорбута. Ну бу хараҕын иинитигэр Руслан Афанасьевич оҥорбута. Манна дьээдьэ илиитэ эмиэ баар, элбэх киһи көмөлөөн оҥорбут туга ата диэххэ. Үөһэ өттө бу манан ортонон аҥарданан уһуллар иккитте. Аха каркаһа бу маннык уһуллар, маннык кэтэрдилэн кэлэр. Онтон бу атаҕа остуол курдук туохтаах, ол онно туспа сылдьар маннык. Ити бу аллараа атахпыт олох уһуллубакка итини бииргэ сылдьар каркаһын кытта. Ол ата биһиэнэ маннык үс туох буолар транспортировкатыгар. Маннык хас биирдии чааһа иҥэн-тоҥон оҥоһуллубут, киэргэтиитэ симэҕэ чочуллубут, оттон кыл, сиэл сүдү кистэлэҥэ ордук тыыннааҕымсытан көрдөрөр. Юрген Романова, Иннокентий Крошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Үгүс ыччаты түмэ тардар алыптаах куоластаах, элбэх кыыс аймах сүрэҕин долгуппут ураты аналлаах Ласковай Маай Юра Шатунов эдэр сааспыт бэлиэтэ. Кини чаҕылхай олоҕо уоттан түспэт ырыалара тоҕус сыллардааҕы шоу-бизнес. Уонна биэрии музыкальнай таһаарытыгар ырытыахпыт, ыллыахпыт. Бу пятницаҕа киэһэ тоҕус чаастан. Күн доҕоттор, үс төгүл үтүө сырытынан олохпут сайдар, маныхаттан биһиги дьиэбитигэр өйдөөх дьиэлэр эмиэ бар буоллар. Буопсанан куттала суох өйдөөх дьиэ бу Техносфера Плюс компания биһиэхэ салайааччыта Семен Неустроев ыалдьыттыыр үтүө сырынан. Үтүө сырынан дьэ Семен опсанан бу көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн эрэ өйдөөх дьиэ диэн тугуй? Өйдөөх дьиэ диэн бастан туран араарыхха наада. Безопасный дом диэн уонна умный дом диэн. Безопасный дом диэн диэҥҥэ охрана сигнализации, баһаартан били көмүскүүр уорууну хэрэтэ эргин диэн видеонаблюдение кин киирэр. Онтон умный домҥа киирэр именно туох автоматизация уонна комфорт өттө. Ол аата мин дьиэм хайдах буоларый били Хәретер миигин туохтан эрэ. Оны те жеми тийдагана тугара холбуур, кондиционер холбуур диэн курдук Да, ага. То есть бэйте эһиги маннык настройкалаан биэрэҕит уже до Бачча чааска. Бачча чааска, бачча температураҕа маннык буоллаҕына тугара холбоо, тугара араар диэн. Онтон хэп инне буоллаҕына маннык ыйытыы үөскээтэ. Холобура ити чэ үлэбиттэн кэлбитим кондиционербын холбуохпун баҕарым, онно бачча чааска диэн холбоотум, ону эрдэттэн установкалаан бистим дии. Ону инне мин бу кондиционерым дуу, чайнигым дуу, плиткам дуу холобура туох эрэ инне специальный фирма буолуохтаах дуу эбэтэр хайдах? Көннөрү эмиэ буолуон Көннөрү эмиэ буолуон сөп. Эбэтэр эһи тугу эрэ бэйэҕит кэлэн билэ установкалыыр. Аха. Көннөрү эмиэ буолуон сөп. Биһиги Боростой. Боростой, аха. Биһиги атылыыбыт, онно биһиги установкалаан да биэриэхпитин сөп. Аха. То есть кини иһи онно били датчик температур диэн ылыхын надо. Датчик температуры на реле. Оччоҕуна кини били по определенной температуре кондиционер холбур, либо по заданному времени эмиэ холбур араарар кондиционера. Ол мобильный сыһырыы нөҥүө. Да. Ага. Мобильный сыһырыы. Атын эһиги компанияҕа туһунан кылгастык кэпсээх төһө хаһааҥҥыттан үлэлиигитий? Так, биһиги компания курдук буолбут хүбэ биир сылтан. Техносфера плюс диэн техносферная безопасность диэн тылтан таһардыгыт. Да, таһарыллыбыт. Сөп. Онтон бэйэбит хүбэ биир сылтан хомулламмыт үлү хижебит гынан баран үлэһэтэбит бары бу бэм даҕаны иккитинчи уон уонтан уон үстэн үлэлиибит бары. Отту өйдөөх дьиэ диэтибит. Не холобура чааһына егин бу улуустарга егин олорор дьоҥҥо бу чааһына дьиэ хайдах буоларый? Чааһына дьиэҕэ олох самай сүрүн наадалаах ичи олох водоснабжение батарея курдук, водоснабжение курдук хараас олох инженерные коммуникации диэн буолар. Холобур ичи хоҕуруу хоҕуруу дойдуларга Москваҕа, Москва эҥэригин бары уже дьиэ тутталларыгар уже оннук инженерные коммуникации харазы уран кэбиһэллэр. Онтон бу улуустарга ген бэҕэ филиалларгыт бааллар ду? Улуустарга филиал пока суох. Гынан баран биһиги партнердаахпыт. Партнердаах. Холобура мин Чурапчыга олорор буоллахпына Чурапчыга партнердаргыт кэлэннэр хайыллар. Да. Биһиги биһиги главное материалларын ыытабыт. Онно антах холбоон холбоон биэрэлэр либо по телефону, либо по видеозвонку шеф-монтаж диэн бар. Онтон өйдөөх дьиэ диэн ол аата били этэргила баһаартан хэрэтэр турбам дессе полонуми хайдар били барытын көрө олоруохпун сөп була ти эһэ эмиэ камера ураҕа чохолоро баран иһэн өтүкпүн араарбытым дуһуох Аа, ник ханаа бар буолааччы. Өйдөөх дьиэ барытын биһиэхэ көрдөрөр сүбэлиир дии буду. Бэл диэтэр штораны кытары арыйар дии. Аха, штораны гин арыйар. Исеттон бу өссө хайыбын этэбин безопасный дом, онно умный дом не бар. Иче именно били херетер маннык приложениега келер тох иче барата безопасность оповещением не болар. Антон умный дом это именно про комфорт. Семен бен жен оннук булада барата. Бэм жем оннук аха. На шөйли. Қандық компаниялар кытта хеге үлелэхэгити? Биһиги үлэлэһэбит бу Российская Федерация туохтарын компанияларынан Хайтпроен, Сатвижн диэн, ИПРО, онна Синортен. Бары российскайдар биһиги онно официальный дилердербит. То есть ценалара гынабыт онно оннук же курдук, как в Москве. Онтон осынан туох өттүнэн ти сыаната да холобура ортотунан кээмэйинэн ыллахха төһө буолар. Бу холобура мин дьиэбэр инник өйдөөх дьиэ хайыахпын баҕарыам диэн. Сөп. Өйдөөх дьиэни бастан туран өйдүөххэ наада. Өйдөөх дьиэни оҥорор буоллаххытына эһиги тугу баҕараргытын Безопасный. наада. Онтон кини хаачы умный дом төрт тыһыынча икки махтан хааланар. Реле, датчик, датчик выключатель, онна датчик температуры киирэр. Онтон олата кини дальше улаатыгын сөп. Төрт тыһыынчадан хааланар. Хааланар диэн. Холобур биир биһиги клинардаахпыт. Холобур 6 квадратка кинилер всю квартиру сделали умной. Онно кинилер 300 тыһыынча барабыттара. Онтон 315 квадраттаах дьиэ кине 4 тыһыынчаҕа умный дом умный домун оҥорбута. Онно бэйэтэ халгыы эмиэ эбэн иһэр. Эбэн иһэр Халгыы тугу баҕарарынан. Онтон бу дьиэҕэ туруораҕат ту киһи дьиэтигэр эбэтэр тэрилтэлэргэ, оскуолаларга туруоруохха. Ишей умный дому именно чааһынай дьиэлэргэ туруорукка, онно тэрилтэлэргэ эмиэ туруорукка. Биһиги чааһынайдары кытта онна улахан тэрилтэлэр эмиэ. Ичи мясной двордар, нарадалар, еген. Ичи биһиги клиеннербит барда. Биллэн турартан хэрэхтээх буолуу ордук үчүгэй буолар булаадьы онтон таҥара хэрэҕэ хөбүлүүр маннык мэхэнабар улахан компаниялар игин хаачылалара олох сөптөөх диэн тиэххэ буолар. Хэп бу техносфера Дьокуускай куорат Жарнийскай атынан улусса 9/4 нөмерегер бар тиен эһиги сихили билсиэхтин сөп. Семен бүгүн ылыждаабыккар мактал. Этэҥҥэ буол. Онтон бары жебит өйдөөх болдун дети биһиги билен турар жылы хуаккайын. Күн стихилээх болдун. Күндү көрөөчүлэр бит халгы кылгас тохтобулга барыка Антон биһэр көрсөкпүт. Күндү көрөөчүлэр бит булаңытын ситиһэргитигэр өссө биир үтүө хассырдам үүмүтүнэн эҕэрдэ боллун. Оннук хайдахтаах да күн доҕор дорообото, дьоммут илдьитэ санааны көтөхтүн, үтүө сыһын биһиги олохпутугар бар боллун өйдөһү үйүһү билин хааңытаар даҕанынаада. Онон убаста буллаах сыһыаны бағарабын мен билден турар, оны үйөрүн, көтүн мичилийин өскө иэхэ туох боллаана оннук бағарбат да боллақына киһи оннук кынын хөбдии харгы кыллар да. То кыллар бää буллаа Билден турар. Барта ис турук куттан тутулуктаах оттон күндү көрөөчүлэр бит бүгүн өссө биддаһантадар буллахана ыамыйа 12 күнэ биһи бир бутустата интирехине ыалдьыттар, сюжеттар бар болуохтара тэҥэттон буоларын курдук күм жыл туругун кытта билсерге тиэтэйэҕин. Саха сирин күнү жылы кэтээн көрөр киниһитиннереринэн күнүс киин улустарга уонна илин эҥэр 9 градус сылаас, соҕуруу улустарга 0, Бүлүү бөлөх улустарга 12, Өлүөнэ алын тардытынан 8, Арҕаа улустарга 11 градус сылаас, Халыман-Нигир улустарга 8 градус, Дьааҥыга 5 градус сылаас, Хотугулуу арҕаа улустарга 5 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметрге тэҥнэһэр, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 6-8 градус сылаас. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика ди. Биилэхпин ууллахпына параллельно вселенной тиэребиппин. Бу мин холостой олоҕум. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу, миигин тэбиэлээн имитэ сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады кутуйан хаалбытым. Оруу ювелирная компания. Күндү көрөөчүлэр бит салгыы республика бит сүрүн холуннарын истиэххэ. Саха сирин информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Ыраах уһук сытар суола иһэ суох нэһилиэктэргэ бородууктаны дроннарынан тириэрдэр буолуохтара. Бу туһунан парламентскай хаһыатка Саха сирин правительствотын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко иһитиннэрдэ. Билигин онно анаан республикаҕа анал пилота суох көтөр ааллары оҥорорго үлэ барар. Маннык аппараттар 1 тонна таһаҕаһы 1 тыһыынча километр ыраах сиргэ диэри илдьиэхтэрин сөп. Хоту улуустары толору хааччыйарга билиҥҥитэ 10 пилота суох көтөр аал наада диэн бэлиэтээтэ. Хас биирдии дрон 2,5 мөлүйүөн солкуобай сыаналаах буолуоҕа. Саха сирин 5 нэһилиэгэр 11 километр усталаах суолу уоттуохтара. Итинник былааны республикатааҕы суол салалтата ылынан олорор. Онон 2023 сылга 11 километр усталаах суолларга уот баҕаналарын туруоруохтара. Бүгүҥҥү күн туругунан Эдьигээҥҥэ Бэйэтигэр, Кэбээйи Мастааҕар номнуо 2 километр усталаах уоту национальнай бырайыак иитинэн олоххо киллэрдилэр. Салгыы суол үлэһиттэрэ Таатта Ытык Күөлүгэр, Кэбээйигэ уонна Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр уоту тардыахтара. Оскуолалар судаарыстыбаннай экзамены ыытарга бэлэмнэнэллэр. Чурапчы улууһугар барыта 12 биир кэлим экзамены туттарар пуун үлэлиэҕэ. Быйыл улуус үрдүнэн уопсай 200 оҕо оскуоланы бүтэриэҕэ. Олор истэригэр 9 доруобуйаларынан хааччахтаах оҕо баар. Кинилэр анал усулуобуйаҕа судаарыстыбаннай түмүктүүр экзамены туттарыахтара. Сорох нэһилиэктэргэ халаан уута мэһэйдиир түбэлтэтигэр оҕолор Төлөй орто оскуолатын уонна Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын интернаттарыгар олорон оскуолаларга сыһыарыллыбыт пууннарга туттарыахтара. Манна улууска уонна үөрэх салалтатыгар анал хамыыһыйа тэриллэн үлэлиир. Сылын ахсын биһиэхэ кыһыл көмүс мэтээлгэ үлэлэһэр үөрэнээччилэрдээхпит. Бу үөрэнээччилэр онтон саамай сүрүн ирдэбилэ диэн математика профильнай уровеныгар уонна нуучча тылыгар 70 балтан кырата суох балга хоруйуохтаахтар биир кэлим экзаменнэрин. Онтон математика базовай уровенын талар буоллахтарына кини онно 5 оценкаҕа суруйуохтаах. Ону таһынан талан ылбыт кини предметтаах буоллаҕына, ол предметтергэ кини алын баалы эмиэ ылыахтаах. Уонна бу оҕолор оттон онус уонна 11 кылааска уһулуччу барытыгар туйгун сыанаҕа үөрэммит оҕолор буолуохтаахтар. Үөрэх дьыла бүтэрэ чугаһаан, үгүс оҕо сайыҥҥы сынньалаҥы хайдах атаарарын толкуйдуур. Кинилэр төрөппүттэрэ ыам ыйын бастакы күнүттэн лааҕырдарга судаарыстыбаннай өҥө сигэтигэр суруттараллар, эбэтэр сайаапкаларын илиинэн суруйан туттараллар. Холобур, Сосновай бор чэбдигирдэр кииҥҥэ уонна Энергетик лааҕырга билиҥҥитэ 900-тэн тахса сайаапка киирдэ. Бу икки сиргэ оҕолор босхо сынньаналлар, атыттар баайар үксэ төлөбүрдээхтэр. 120-тэн тахса хонук сынньаныы иһин ортотунан 400 тыһыынча барар, мантан 15 тыһыынчатыгар субсидия баар. Онон быһа холуйан путевка 27 тыһыынча буолар. Ол эрээри анал байыаннай дьайыыга сылдьар төрөппүттэрдээх, тулаайах, элбэх оҕолоох уонна доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго чэпчэтии өссө көрүллэр. 400-тэн тахса лааҕыр күнүскү лааҕырдар, 4-тэн тахса стационарнай хонуктаах лааҕырдар, 120-тэн тахса үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыра уонна 20-чэ палаточнай лааҕыр. Барыта 43 тыһыынчаттан тахса оҕо сынньаныахтаах. Үлэ сылын биллэриллибитинэн үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыра туга ахсаана элбээтэ. Элбэх улуустарга, куоракка, Тулагинаҕа, Хатаска агропрофилированнай лааҕырдар үлэлиэхтэрэ. Саха сирин спортсменнара марафоҥҥа Россия чемпионатыгар сүүрүөхтэрэ. Күрэхтэһии Ленинградская область Пушкин куоратыгар ыам ыйын 14 күнүгэр ыытыллыаҕа. 42 километр усталаах дистанцияҕа республика бастыҥ сүүрүктэрэ бастыҥ иһин киирсиэхтэрэ. Онтон марафон быйыл бэһис төгүлүн ыытыллар уонна чэпчэки атлетика Россияҕа төрүттэммитэ 135 сылыгар ананыаҕа. Марафоҥҥа Наталья Леонтьева, Алена Татаринова уонна Александр Маеда Саха сирин чиэһин көмүскүөҕэ. Ону сэргэ 101 километр дистанцияҕа 5 атлет сүүрүөҕэ. Марафон старда Саха сирин бириэмэтинэн күнүс 2 чаастан саҕаланыа. Трансляцияны YouTube каналын көрүөххүтүн сөп. Аска сонуммут итинник, салгыы Саха көрдөрөр компания биэриилэрин саҥа күн ситэрэр. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл сардан күндү көрөөччүлэрбит, халаан уутун туһунан билсиэххэ, бу түһэ сарда билиҥҥи туругун. Ото бүгүн биһиэхэ бу эфиргэ холбонор Ксения Рахматуллина, Российскай Федерация ыксаллаах быһыыга-майгыга Саха сиринээҕи сүрүн управлениетын пресс сулууспатын салайааччы. Ксения, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Какие прогнозы на сегодня? На территории республики у нас работает сейчас четыре оперативные группы. Сегодня спланировано проведение авиамониторинга с применением воздушного судна Ми-8 по территории Ленского и Олекминского районов. Утром на 9 утра они вылетают, поскольку у нас сейчас вызывает опасения участок на территории Олекминского района, у населенного пункта Троицк продолжается повышение уровней воды. Вот, с достижением неблагоприятных отметок в ближайшие несколько суток. А сейчас там также находится группировка спасателей, проводится работа с населением в целях подготовки их к действиям по эвакуации, либо же по действиям, ну, как бы сохранения своего имущества. А также есть вероятность угрозы подтопления на территории, получается, по реке Вилюй. Но также в результате выхода воды ГЭС и вследствие увеличения сбросов на участке Сюльдюкар-Нюрба. Вот, и, соответственно, тоже там населению следует подготовиться. В целом ледоход на реке Лена проходит на территории Ленского района. Нижняя кромка у нас 20 километров ниже населенного пункта Крестовский. Уровень воды 723 сантиметра при критическом 950. Верхняя кромка у нас у населенного пункта Витим. Прогноз вскрытия 14-16 мая, ледоход уже будет у города Ленск. На участке Покровск-Якутск ожидается 16-19 мая. На реке Нюя нижняя кромка наблюдается в устьевой части, верхняя кромка у населенного пункта Орто-Нахара. Как я сказала, на реке Олекма у нас также проходит активная фаза ледохода. Вот. В верхнем течении реки Витим на территории Забайкальского края наблюдаются подвижки льда и разводья. Рост уровня воды проходит с интенсивностью от 20 до 30 сантиметров. На всем протяжении реки Алдан и их притоках продолжается повышение уровней воды с интенсивностью от 20 до 60 сантиметров в сутки. Лед подняло. На притоках реки Алдан наблюдаются процессы разрушения льда. Это малые реки, река Учур и река Мая. Вот. На реке Мая осуществилось вскрытие реки, уровни воды в пределах средних многолетних значений. На реке Амга активная фаза ледохода проходит на территории Амгинского и Чурапчинского районов. Уровень воды составляет 975 сантиметров при критическом 1342 сантиметра. В ближайшие сутки двое ожидается прохождение ледохода по территории Татинского района. На реках севера и северо-востока наблюдается подъем уровня воды с различной интенсивностью, отмечается вода на льду и из окраины. На следующей неделе спланировано убытие оперативных групп Колыма-1 и Колыма-2 в Колымскую группу районов. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр биһиги устар бөлөхпүт тимири ыллатар быһах ууһугар Дмитрий Михайловка ыалдьыттаата. Түгэнэн туһунан саҥа быһах оҥоһуллар кэмигэр түбэспитчэ үлэ кэмин көрдөрөллөр. Урукку хочуолунай билигин уһанар дьиэ. Бу дьиэ иһигэр хара олохтооҕо Дмитрий Михайлов бүгүн сарсыарда үлэтиттэн быыс булан сөбүлүүр дьарыгынан умсугуйа дьарыктанар. Тимири ыллатар быһах ууһа бу эйгэҕэ бэрт сутурдааҕыта киирбитэ. 2019 сыллаахха үнүстүрүмүөн ылынан, уһанар сирин оҥостон, сатабыллаах дьонтон сүбэ ылан, үөрэнэн күн бүгүҥҥэ диэри үгүс быһаҕы оҥордо. Оҕо сааһын баҕа санаата туолбутуттан үөрүүтэ үгүс уонна билигин да билбэтим элбэх, үөрэнэн сайдан иһэбин диэн бэлиэтиир. Киһи то киһиттэ үөрэнэр ба. Олоҕун тухары. Көрдөххө, уоттар бат оҥоруллар оттон көрө мин эмиэ оҥорбот үһүн да дьэн. Оҥоробун, оҥордоҕум дьиттэн оҥоробут. Ылан инструмент ылламмын тон маска диэн ылыммытым бастаан. Бааны дьарыктанабын. Это аҕам бокуонньукта уус, уус да. То кэлин оскуола үллүү дьон уоттара кытта тимиринэн дьарыктанан быһахха көспүтүм. Кини бэйэтэ ювелир идэлээх уонна хааныгар да уустар баалларынан ситимнээн буолуо хас биирдии оҥоһуга кичэллээх. Бэл диэтэр бастакы оҥоһуга туора-маары барбакка, сатанан, киһи киһиэхэ бэлэхтиир быһаҕа буолан тахсыбыт. Аҕа кынныбар биэрбитим, бэлэхтээбитим. Онтум баччааҥҥа сылдьар, кылаапарына хаайбытым. Табыллыбыт этэ. Оттон билин көрдөххө, хин биир туора баар. Үөһэ ханньары индиэ курдук. Бу гааһынан барар эбит да? Гаас, оттон билиҥҥи туохха түргэн. Үчүгэй. Безопасный. Оттон туох Олох аҕыйах кирпиччэ хөп буолар быһылаах да? Оттон биһиэнэ боростуой. А так исписээнэ кирпиччэ наада дигинэ. Тимир төһө мүнүүтэ турарый маннык? Түргэн. Гаас буолан бу кыччатабын, улаатыннарабын. Кирпиччэбин хайдах баар трансформер буллаа дьэ. Кэннин аһабын, батыйа айын оҥорорго, анньыы оҥорорго. Бу ата улаханыгар турар да? Бу күүстээххэ турар аха. Туохтаах, регулировкалаах. Бастакы бириэмэлэргэ дьыгыарахан тохсурга. Дьарык наадатын. Бастаан өллүйэххэ наада. Киһи таһылайар. Киһи тун туох чаккайбы. Туох бааргын барытын ууран туран үлэлиигин. Кырдьык бастакы күннэргэ киһи көһүйэрэ сылайара биллэр суол, быһах оҥоруута үгүс сыраны эрэйэр. Онтон сыыйа үөрэнэн, араас албастары билэн биир быһаҕы биир күн иһигэр оҥоруохха сөп эбит. Киппэ тимир кытархай уот сырдык сыламыгар сөтүөлээн, сымнаан киһи хайдах баҕар тутуох эрэ кэрэх, уран айымньы буоларыгар бэлэм. Х-12 МФ дьэбинирбэт араас тимирдэр Дьокуускай куоракка көҥүллүк атылыналлар. Бу тимирдэр быһахха ордук барсаллар диэн бүгүҥҥү дьоруойбут кэпсиир. Күндү көрөөччүлэр, бу сойон хаалла, хас сойдоҕун аайы биһи оһоххо уган иһиэхтээхпит. Ол кэнниттэн сойутуу, аалыы үлэтэ барар. Үчүгэйэ диэн аныгы үнсүрүмүөнү кыайа-хото туһаннаххына сынньалаҥ эбит. Уонна бэрт аҕыйах кэминэн сабыс-саҥа быһахпыт бэлэм буолар. Уһаныы диэн өбүгэ саҕаттан үрдүк таһымнаах дьарык буоллаҕа. Дэлэҕэ ууһу ойууннааҕар күүстээх диэн этиэхтэрэ дуо? Бу үөһэттэн анаммыт айдарыы дуу, сыралаах үлэттэн, кичэллээх үөрэхтэн тахсар сатабыл дуу? Петр Кыһох уус диэн оттон ойууну кытта тэннииллэр оттон орто ойууну кытта. Уоту кытта алтыһар, ол онон хайгылар. Диэн абааҕа тэйэр, харысхал буолаан дьоҥҥор эргээр. Дмитрий Михайлов билигин бэйэтин иннигэр элбэх соруктаах, биир оннук холобур муоһунан уһаныы. Өскөтүн киһи биир соругун сиппит буоллаҕына, атын да соруктары ситэригэр толору күүстээх. Эппиккэ дылы, барыта киһи бэйэтин илиитигэр. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Мэхаҥалас. Үгүс ыччаты түмэ тардар алыптаах куоластаах, элбэх кыыс аймах сүрэҕин долгуппут ураты аналлаах Ласковай Маай Юра Шатунов эдэр сааспыт бэлиэтэ. Кини чаҕылхай олоҕо уоттан түспэт ырыалара 90 сыллардааҕы шоу-бизнес. Уонна биэрии музыкальнай таһаарытыгар ырытыахпыт, ыллыахпыт. Бу пятницаҕа киэһэ 9 чаастан. Бүгүн уонна биэриигэ эһиги ити Ласковый Май Юрашнов туһунан көрөҕүт. Онон быһа эпииргэ өскө кэлэн ыалдьытахта маарабылахна бардын кэлэн көрүөххүтүн сөп биһиги студиябытыгар. Онтон сымыыт баар биһиги студиябытыгар. Тоҕо тоойдахына бу Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика сымыыттара Ди биһиэнэ буолбатах, тоойдоххуна бу кинилэр сымыыттарын биһиги маҕаһыыннартан атылаһыахпытын сөп. То бу птицефабрика фирменнай киоскаларыгар баран ылыаххытын сөп. Оннуттан куорат маҕаһыыннарыгар сибиэһэй, Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика сымыыттарын атылаһаргытыгар тиэтэйиэххитин сөп. Ото сымыыт үрдээх доруобуйаҕа туһалаах, оннуттан иҥэмтиэлээх буоларын бары бэккэ диэн Маны белок буллаҕа бу чистый яичница оҥоруохха сөп, эбэтэр салаакка да туттаҕа биллэн турар дии. Уонна хайыр вкрутую хир эмиэ олус туһалаах диэн этэллэр. Ытык Күөлээҕи Чуораанчык уһуйан хэттуон биэс сылын көрсөр бу кэм устата уонунан көлүөнэ иитиллээччилэр иитиллэн тахсыбыт кыһалара буолар. Оннуттан бу үбүлүөйдүүр күннэригэр, сылларыгар анаан кинилэр дьоһун кинигэ оҥорон таһардылар. Бу туһунан сиһилии материалга көрүөххэ. Чуораанчык уһуйаан быйыл 75 сылын үлэлиир. Таатта улууһугар кини оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэлэриттэн аан бастакылара. Онно бу сааһын тухары мас дьиэлэргэ үлэлээн кэлбитэ. Онтон 61 сылтан типовой мас десакка үлэлээбиппит, онно биэһэнтэн тахса сыл. Онтон кэнники бу ГЧП диэн государственно-частное партнерство диэн программанан Биһиэхэ бу хаҥа таас детсаппыт уораҕайа тутуллар. Биһиги үөрүүбүт үрдэ суох. Манна 160 оҕо сылдьар билигин 38 үлэһиттээхпит, сэттэ бөлөх үлэлиир. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго анал коррекционнай бөлөх үлэлиир. Ол бөлөххө үлэлииллэр логопед, дефектолог, психолог, иитээччилэр уонна оҕолору саҥарар саҥаларын сайыннарарга үлэлэһэллэр сүрүннээн. Детсад барыта икки улахан проектаахпыт. Биир международный нейрончик диэн ити робототехниканы уонна нейротехнологиянан сибээстээх аныгы үйэнэн уонна биир улахан проекпыт Эркээйи эргиирэ диэн программа. Сахалыы тыыны оҕолору үөрэтии, иитии. Чуораанчыктар 75 сыллаах кэрдиис кэмнэрин үйэтитэр бэртээхэй кинигэ бэлэмнээн таһаардылар. Ахтыылары хомуйуу, матырыйаалы бэрийии хас эмэ сыл устата барда. Бу үлэни барытын иитээччилэр бэйэлэрэ сүрүннээтилэр. Кинигэҕэ бу кэмнэргэ үлэлээн ааспыт уонна билиҥҥи үлэһиттэр ахтыылара, оҕо саадын олоҕун, сайдыытын сырдатар ыстатыйалар, хаартыскалар, архыып докумуоннарын куопуйалара киирдилэр. Кинигэбитигэр историяны буларбытар үрдээх уустуктары көрүстүбүт. Ол курдук 75 сыл диэн эттэххэ бу бэтэрээ оҕус курдук эрээри гынан баран материаллар дьиҥнээх бу архивнай, документальный материаллар аҕыйахтар эбит. Ону хороҕун ити дьон ахтыыларыттан ыллыбыт. Уонна биир үчүгэй туох биһиэхэ наһаа туһалаах детсадка сүрдээх сыаналаах материалы урукку сэбиэдиссэй Кирбашапкина Мария Даниловна хомуйбут эбит. Оччотооҕу үлэлээбит дьоннортон ахтыыларынан хаалларбыттар эбит. Хаартыскаларынан иһин альбом оҥорбуттар. Инньэ гынан ол материалы туһанаммыт биһи бу кинигэбитигэр киллэрбиттэн наһаа астынан олоробут. Туох барыта бастакы оҥкула акылаата хайдах ууруллубутуттан, оҥоһуллубутуттан улахан тутулуктаах. Онон бу туспа суоллаах-иистээх, үтүө үгэстэрдээх, өрүү саҥаттан саҥаны тобулар, олох хаамыытын кытта тэҥҥэ хардыылар уһуйааҥҥа иитиллибит оҕолор үтүө дьон буолан тахсыахтара диэн саарбахтаабаппыт. Күнү көрөөччүлэрбит ото буоларын курдук бээтинсэ ахсын биһиги айар кинигэ кыһата кэлэннэр биһиэхэ кинигэ сүрэхтииллэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы кэллэ Наталья Данилова айар кинигэ кыһатын пиар менеджера үтүө Дьэ туох хаҥа кинигэ саҥа сүүрэн баар. Төрөппүт оҕотун кытта ааҕарыгар Оотой-тоотой оҕолорго диэн кинигэ таҕыста. Манна оҕо күннээҕи онньууруттан, туттар малыттан саҕалаан туохха төрүт аспытыгар, төрүт иһиппитигэр, хомуоспутугар тиийэ тэттик үчүгэй баай хоһооннор киирдилэр. Онтон төрөппүттэр, иитээччилэр үчүгэй баай кинигэни ылаҥҥыт оҕолоргутун дьарыктаан хоһоонно үөрэтин диэн ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй. Тургутук серия бастакы таһаарыыта саха сиэрин-туомун төһө билэҕин диэн хаттаан таҕыста. Бу манна бу саха сиэригэр-туомугар сыһыаннаах сүүс ыйытыктаах каарталар киирдилэр. Остуол оонньуута буолар. Маны хас, хас баҕара буолан оонньуохха сөп, оҕотохто оонньуохха сөп. Ааспыкка саха тылын төһө билэҕин диэнин кэпсээбитим. Ол курдук, оннуттан бу сиэр-туом диэн биһи итэҕэлбит буолар буоллаҕа диэн тобу кэлин кистэл буолбатах, умна быһыытыйдыбыт, кыратык били суеверие диэхпитин сөп курдук буолла. Атын биһи бу өбүгэлэрбит үйэттэн үйэҕэ холбор омуспут мындыр көрүүлэрэ, олоххо толкуйдара буоллаҕа дии. Онон кинилэр онтон айылҕаны кытта ыкса ситимнээх дьоннор тугу эрэ билигиннээҕэр билбит-көрбүт буоллахтара диэн онтон бу оонньуу таарыйа дьиэ кэргэҥҥитин, доҕотторгутун кытта бу сиэри-туому билин диэн ыҥырабыт. Владимир Алексеевич Кондаков «Алгыстар эн көмүскэллэрин» диэн кинигэтэ таҕыста. Владимир Алексеевич бэйэтэ профессор, суруйааччы, норуот эмчитэ, саха аар айыы итэҕэлин, былыргы медицинатын, этнографиятын, араас алгыстары, сиэри-туому, домнары уһулуччу билэр киһи буолар. Чинчийэр Улуу Айыы ойууна. Бу кинигэтигэр 19 домнара киирдилэр. Онтон бу көрөргүт курдук олус дьоҕус, манаттан уктаһыт дьаҥҥыт дьиэҕитигэр, үлэҕитигэр үҥүн, алгыстанын, атын да дьону алгыстыаххытын сөп, чугас дьоҥҥутун, онтон ыраастанын уонна суолгутун арынын диэн үчүгэй кинигэ таҕыста. Суол киин илдьэ сылдьарга табыгастаах. Уонна оттон бу ийэ тыл күнүгэр сахалыы эмиэ толкуйдаабыппыт, футболкалартан саҕалаабыппыт. Наһаа үчүгэй тута харахха быраҕыллар. Аха, онтон били кэтээн көрдүгүт дьон сэҥээрэр эбит дуу, ылар эбит дуу, уонна хайдах уруктаахтары ордук ылаллар. Харахха быраҕыллыбыта дии бу маны көрөн бараммыт биһи. Уонна хаһан күн доҕоттор? Айымньылартан ылбыппыт сүрэх тэбэрин тухары диэн наһаа интэриэһиргииллэр этэ. Онно били көрөөт даҕаны бу ханнык айымньы этэй, ким хуруйда этэй, а Аласов геройдаах Уонна хаһан сыспал олохпо Тобуруокап. Тобуруокап кино. Мин хаамай сөбүлүүр хоһоонум. Уонна хаһан. Оннук курдук, ону бу хайын кэлэн мантыкабыт хара баары торут билигин маҕан өҥнөөх футболкалар эмиэ таҕыстылар. Онна маннык Айарга тыланар футболкалар. Аха, айар маҕаһыыннарыгар уонна маннык шоппердары таһаардабыт. Холобура үчүгэйин бу сиргэ. Биһиги биэриибит аата баар этэ диэн саха телевизорыгар ник биэрии. Төрөөбүт ааҕан иһиттэрэххэ төрөөбүт алааскын эн таптаа олус үчүгэй эмиэ тыллаах өстөөх. Хара маннык шоппердар таҕаслар. Оттон айылҕаны харыстааһын туһунан киһи этэ да барбат диэн курдук шоппер уонна буоллаҕына бу сахалыы хуруктаах оттон бу сахалыы тылы уонна ааҕыыны көҕүлээһиҥҥэ олус мындык хаама сылдьар туох буолаҕыт реклама Онтон осунан билигин бу киһи танна сылдьар таҥаһа имбир холобура мээнэ киһи ылла да таннан таххыбат бу эмиэ таҥастан киһи ис туругун эмиэ көрөр. Бу шопер буллаҕына били дэриэбинэҕэ, бэкээрнэҕэ эн барарга туохтааттаах, онто билигин Эдэр чаттар билигин иннигэ ылаллар диэ хамаатык. Бу холобура кинигэлэрбин доктан кэлэрбэр урут боростуой шопердаажымын тукабын. Онно экологияны харыстааһын биир көрүҥэ буолар күндэ оттор. Онон ылаарыҥ сыаната хай? Удамыр Футболкалар аҕыс мөһөөх тоҕуон хоккуобайдаах курдук. Аха акцияларбар киирэр буоллахха бу бэлэх диэн маҕаһыыннаахпыт онтукабытыгар бу ыам ыйын устата розыгрыш биллэрэбит. Сөп. Наталья бүгүн садакадан ылсакыр мактал наһаа үчүгэй аты эргиэн отон таҥас сап бу олоххо жаакка наадалаах шопер бар буолбут. Онтон биллэн турар астык кинигэлэр оонньуулар ити хат эһигилэр буолан тахсар. Онтон кинигэтэ ааҕын оонньоон үөрүн көтүҥ диэн этэбит. Онтон биһиги кылгас тохтобулга барабыт, холбонуохпут. Күн оттор, биһиги биэриибит көмөтүнэн биһиги ханна баара бар буола түһүөхпүтүн сөп. Эмискэ били киинэлэргэ көрөрбүт курдук тыдыҥ, тыдыҥ диэ курдук ти. Сахабыт сирэ олус киэҥ, баай, онуттан биһиги хас биирдии улууһу, нэһилиэги эмиэ үрдээ сүдү көрдөрөбүт. Маныаха биһиэхэ сандал саас диэн аахсыйабыт төһүү буолар. Билигин Алдаҥа бар буола түһэбит диэ. Дьэ. Ол курдук биһиги устар бөлөхпүт Кутанаҕа норуот дэриэбинэ историятыгар сэгэтэн түмэлгэ сырытта. Манна былырыын эбэҥки өбүгэлэрин күннээҕи олоххо туттар маллара, саллара, таҥастара, харалла сыталларын бу туһунан кэлэр материалга сиһилии билсиэххэ. Алдан улууһун Кутана сэлиэнньэтин клубун иһинэн үлэлиир түмэлгэ норуот историятын сэгэтэр сүдү суолталаах, баай ис хоһоонноох материаллар, экспонаттар харалла сыталлар. Кэлбит ыалдьыт дэриэбинэ олоҕун-дьаһаҕын, хайдахтаах дьон олорон ааспытын, эбэҥки омук туһунан сиһилии билиэн баҕарар буоллаҕына манна кэлэн материаллары хасыһар, үөрэтэр. Биһиги краеведческай музейбыт төрүттээччитинэн буолар география учуутала, норуот үөрэҕириитин туйгуна Абрамова Людмила Дмитриевна. Бастаан 1974 сыллаахха кыраайы үөрэтэр куруһуок курдук тэриллибит. Онтон 1986 сыллаахха оскуола иһигэр музей арыллан, оҕолору түмэн үлэ күүстээхтик саҕаламмыт. Түҥ былыргыттан эбэҥки дьоно Алдан өрүс кытылын устун олорбуттар. Көс норуот сүрүн дьарыга таба иитиитэ. Онон эбэҥкигэ таба ытык кыыл буолар. Түмэлгэ кэлбит дьон Бутальскай остуруок куолакалын тылын, көмүс ыйааһынын булан көрүөҕүн сөп. Ону таһынан былыргы эбэҥки таҥаһа хараллан турар. Холобур, бу булчут саҕынньаҕа буолар. Таба тириититтэн или тайах тириититтэн тигэллэр. Бу патарантааһа. Булчут патарантааһа манна ботуруон угар. Маннык аһыллар, хабыллар. Булчут үтүлүгэ баар биһиэхэ бу экспонат эмиэ былыргы таба тириититтэн оҥоһуллубут. Уонна тииҥ бэргэһэ, булчут бэргэһэтэ. Уонна бу этэрбэһэ бар, тыс тайах тыһыттан оҥоһуллубут. Былыр Алдан Бытаа аҕа ууһун дьоно мэччиэҥнээх, ходуһалаах сирдэргэ тарҕанан олорон, кэлин Биэлкэчэ, Кутана, Лааппы таастарынан ыксалаһан, түөлбэлээн олохсуйан испиттэр. Сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ ити сирдэргэ артыаллар, колхозтар тэриллэллэр. Ол кэннэ 1905 сылларга колхозтары бөдөҥсүтүү, холботолооһун саҕаламмытыгар Кутана киин буолар. Колхозтар мустан, холбоһон тутуу бөҕө ыытыллан, түргэн тэтимнээхтик сайдан, үүнэн барбыта. Николай Федоров, Александр Иванов, Саҥа күн, Алдан, Кутана. Отон күнү көрөөччүлэрбит хомойуох иһин биһиги эпирбыт түбүктэнэрэ бу кэллэ. Ол иннинэ бу көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэрин эһиэхэ ааҕан иһитинэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги кыыспытын Маркова Надежда Константиновнаны травматология медсестратын бүгүҥҥү медсестралар күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлии биттиэбиттэрэ баҕарабыт үлэҕитигэр ситиһиини, чэгиэн, чэбдик доруобуйаны, дьоллоох олоҕу диэбит ото биллэн туран биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт. Чахчы кытаанах доруобуйаны оннуттан барыта этэҥҥэ буоллун диэн алгыс тылбытын этэбит. Бүгүн чахчы биһиги бу сестрэлэр, медицина сестрэлэрин күнэ буолар. Онон тэн өссө эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Этэргэ дылы биһиги туспутугар кинилэр сүүрэ көтө сылдьаллар. Онон эҕэрдэ. Күн оттор. Хомойуох иһин эпиирбит түмүктэнэр, эрээри хомойор наадата суох саха телевидениетын арахсымаҥ, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, үөрэ-көтө хас биирдии түгэҥҥэ олоруҥ, олох кэрэтин сомсуҥ диэн эһиэхэ биһиги этэбит. Оттон биһиги көрсүөххэ диэри диибит, оннуттан аныгыс нэдиэлэҕэ, онну хасын көрсөбүт. Хасын көрсөбүт, хасын суббота, субботаҕа диэри булаххана телевидение холбургун умнума, саха телевидениетын хэп. Уонна көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ. Бол.